أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل مأمول لحضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين تابعيهم إلى يوم الدين، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا أجمعين، خصوصا إلى الشيخ الحسن البصري، سيد جنيد البغدادي، سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني، وشيخ الخلوتي، سيد محمد بن عبد الكريم سمن المدني، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخ حاجي مالك بن عمر إسماعيل البنجري، وشيخ عبد الملك البنجري، وشيخنا محمد زين بن عبد الملك، رضي الله تعالى وتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح، بحضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به: فصل في الربا. Ini fasal pada menyatakan riba. Bab jual beli. Kemudian di situ ada pasal masalah riba. Ar-riba lughatan az-ziyadah. Riba itu secara bahasa artinya ziyadah, tambahan, lalabihan. Nah, itu riba. قال الله تعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, yang maksudnya bermula orang-orang yang memakan mereka. Ya'kuluna ay yu'amiluna ar-riba, mereka nang bermuamalah dengan cara riba. Apa kena cara riba itu? Bajual beli dengan cara riba. Atau nang lainnya, muamalah nang lainnya, utang piutang dengan cara riba. La yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathush syaitan. Ay la yaqumuna yaumal qiyamah min quburihim. Mereka kada bangun pada hari kiamat dari kubur mereka, illa kama yaqumul ladzi, melainkan seperti bangunnya orang-orang yang yatakhabbathush syaitanu, Ay yasra'uhu syaitanu, seperti orang yang dirasuki syaitan. Minal massi, ay minal jununi, karena gila. Nah, jadi urang Allah, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mamadahakan nih di dalam Al-Quran. Tentu aja Al-Quran itu sebigi hurufnya pun kadada tasalah, ya lah. Quran itu. Ujar Allah, urang nang bausaha, baik badagang kah, atau utang piutang kah, atau nang lain-lainnya, caranya dengan cara riba, kena inya bangun hari kiamat dari kuburnya seperti urang nang karasukan hantu. Hilang kesadarannya, hilang pikirannya, hilang apa ngarannya itu, utaknya. Bisa kalo melihat urang kerasukan, kaya apa urang kerasukan? Nah, kaya itulah kena urang nang menggawi riba di dunia, inya bangun dari kubur kaya urang kerasukan hantu. Kuciak, kuciak lah. Kada sadar. Itu bangun, ya, nya ingin bangun di kubur aja. Artinya sudah kada nyaman keadaannya tuh. Dzalika biannahum, yang demikian itu jadi inya, apa keadaannya kaya itu kena bangun dari kubur karena sebab mereka mengatakan, "Innamal bai'u mislur riba." Hanya saja jual beli itu sama aja lawan riba. Kadada bedanya, jarnya. Jual beli iya mencari ujungan jua, riba mencari ujungan jua. Jadi sama aja. Karena sama, halal aja. Wah, ini nih. Ini urang zaman jahiliyah bahari kaitu. Ujarnya sama aja jual beli riba tuh sama. Padahal ujar Allah, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Nah, ini ayat dalil dari Allah, dari Al-Quran nang menyatakan bahwa transaksi nang di situ ada unsur ribawinya, ribanya, hukumnya haram. Dengan nas Al-Quran satu, karena hadisnya ada, ijma ulamanya ada. Jadi lengkap dalilnya nih, Quran, hadis, ijma, qiyas. Riba ini. Oleh karena itu, ujar ulama, siapa nang mahalalakan riba, siapa nang mahalalakan riba, maka inya kafir. Nah, karena Quran bapander, hadis bapander, ijma ulama ada, kiasnya lengkap dalilnya. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, maka barang siapa datang, telah datang kepadanya mau'izatun min rabbih, ay tadhkiratun, ay dzikrun atau tadhkiratun, peringatan dari Tuhannya, fantaha, lalu inya ampih menggawi riba. Tahu riba itu sudah haram, ampih inya menggawi riba. Falahu ma salafa min dzambihi. Ay maghfurun lah. Maka baginya apa nang terdahulu dari dosanya maghfurun lah. Tafsirnya itu diampuni. Urang nang baharinya riba lalu ampih, bertaubat, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amruhu ilallahi, dan amun inya maulangi pulang kena, imbah itu amruhu ilallah, urusannya lawan Allah. Wa man 'ada, dan barang siapa kembali babulik pulang, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, maka mereka itulah orang-orang yang menghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka di dalamnya kekal. Nah, ini hum fi ini wa man ada kembali menggawi riba wa yastahilluhu, oh, dalam tafsir gitu, dan mahalalakannya. Nah, faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mereka inilah orang-orang nang kekal dalam neraka. Napa jadi kekal? Inya mahalalakan. Mahalalakan sesuatu nang diharamkan Allah tadi hukumnya kafir. Bila kafir, kekal dalam neraka. Amun kada mahalalakan pang manggawi ja, kada kekal. Sama seperti dosa-dosa nang lain. Dosa besar nang lain digawi itu hukumnya fasik aja, kada kekal dalam neraka. Ini maksud ayat ini ada tafsirnya tadi, yastahilluna. Babulik manggawi riba, mahalalakan pulang. Mamadahakan kada apa-apa tuh. Halal aja. Nah. Dia mahalalakan nang haram itu murtad. Kafir bila kada batobat sampai ka mati, kada syahadat dua kalimat pulang. Kafir urangnya matinya. Naudzubillah min dzalik. Sebuting dalil Qurannya. Wa qala ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin." Hai orang-orang yang beriman, siapa nang merasa beriman? Ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah, wa dharu, dan tinggalkanlah, ma baqiya minar riba, apa nang tersisa daripada riba. Ayat ini turun kepada sahabat Nabi. Ada yang mengatakan turun kepada Sayyidina Abbas, ada yang mengatakan turun kepada Sayyidina Utsman, ada yang mengatakan kepada Sayyidina Abbas, Utsman, dan Khalid bin Walid. Menurut riwayat itu, sahabat ini manukari, langsung dijulungi duit dulu nah, nukari kurma. Sekian. Sudah pina masak, tukari. Pas tiba saat untuk serah terima barang, sakalinya ujar nang ampun kurma, "Ulun julung saparu ja lah." Duitnya kan sudah nih. Misalnya 10 juta, sekian kilo, atau sekian puluh kilo. Saat handak nyulung barang, ujar nang ampunnya, "Ulun julung saparu ja lah, saparunya gasan anak ulun, keluarga ulun makan tu nah, kadada lagi lain pada ini paksa ai. Jadi kena aja saparunya. Tapi kena ulun julung jua saparunya, amun pian mau, ulun tambahi." Nah, tambahinya ini nih. Misalnya, asalnya, anggap aja misalnya 10 kilo, 5 kilo dijulung, 5 kilonya kena. Kena badudi. Tapi amun pian mau manunda nang 5 kilonya ini, ulun bayari kena 7 kilo. Belabih dah dari 5 kilo. Nah, ini ayat ini. Iya, nang badua ni nyambah. Ada riwayatnya nang badua itu tadi, Sayyidina Abbas dan Sayyidina Utsman, kalau kada khilaf. Atau Sayyidina Khalid tadi. Mau ai. Yang turun ayat menyuruh, "Wa dharu ma baqiya minar riba." Tinggalkan, jangan lagi digawi itu. Nah, jangan lagi digawi nang cara-cara kaya itu. In kuntum mu'minin, amun ikam marasa baiman, artinya amun masih manggawi, imannya dipertanyakan. Masih manggawi riba nih. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Nah, ini ngeri nih. Fa in lam taf'alu, maka amun ikam kada memperbuat itu, artinya amun ikam masih haja kada mau maninggalakan, fa'dhanu, maka beritahukanlah, siarkan, biharbim minallahi wa rasulih, perang dari Allah dan Rasulnya. Amun ikam masih haja manggawi riba, perang lawan Allah. Ah, ini dalil nang ngeri nih, nih. Kada ngeri-ngeri sedap, kada, ngeri bujuran. Di dalam Al-Quran itu kada ada dalil maksiat nang di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan perang. Zina kah, mencuri kah, membunuh kah, kadada jar Allah Ta'ala ikam perang lawan aku, lain pada riba. Nah, ini beratnya, karena ayat ini ulama mengatakan akbarul kabair ba'da syirki, dosa besar nang paling ganal imbah syirik, riba. Ayo. Jaka banyak praktek ini, ini nih. Perang jar Allah Ta'ala lawan sidin. Ayo, siapa wani perang lawan Allah Ta'ala? Kaya apa kena riba nitu? Nah, itu yang kita kaji nih. Nang bausaha nih, terutama nang bausaha. Karena wahini pinanya asal sepalihan lah, sepalihan urang, sepalihan kada berataan jua pang. Asal jadi duit, asal jadi duit. Amun kada kaya itu nya lambat sugih. Nah, ini kada tahu bahayanya nih, nih. Amun masih haja kada ampih jar Allah Ta'ala, fa'dzanu biharbin minallah. Perang lawan aku, bahasanya dah. Amun bezina kadada Allah Ta'ala membawai perang. Membunuh kadada jar Allah Ta'ala, perang kita kadada. Tapi riba jar Allah Ta'ala perang kita. Artinya sarik banar adalah Allah Ta'ala. Sebuting lagi nang Allah Ta'ala menyatakan perang nih dari dosa nih lawan kita. Hati-hati. Tapi ini dalam hadis. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meriwayatakan dari firman Allah jua, hadis ini hadis qudsi. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Sahih hadis ini. "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Siapa nang memusuhi waliku, maka aku beritahukan, aku umumkan lawan inya perang kita. Jadi dua dosa ini nah nang hati-hati, riba lawan memusuhi wali Allah Ta'ala. Napa maksudnya ajakan perang ini? Ujar sebagian ulama menafsirkan harb ini, nang Allah Ta'ala membawai perang nih, su'ul khatimah, pasti. Nah, itu. Jadi maksud perang ini, urang nang manggawi riba kada bataubat sampai ka mati, matinya pasti husnul khatimah. Dalilnya ayat ini. Dan urang nang mamusuhi wali Allah Ta'ala kada bataubat, kada minta ampun sampai ka mati, apa, su'ul khatimah. Mati kada beiman. Na'udzubillahi min dzalik, summa na'udzubillah. Oleh karena itu kita disuruh lawan urang itu husnudzan. Ya kah? Husnudzan binnas. Husnudzan lawan urang. Kenapa jadi husnudzan lawan urang jar? Kalu pina sidin wali jar nah. Kalu pina sidin wali. Yang lawan siapa? Siapa aja kita disuruh husnudzan, sangka baik lawan urang. Kalu sidin wali jar, kaduan. Nah, itu urang bahari tah. Karena takutan ini. Bila tamusuhi wali, mati kada beiman am kita. Jadi di hati itu jangan ada rasa permusuhan, sarik lawan urang, urang Islam terutama. Urang, karena wali itu kan nyata beiman tuh, Islam tuh. Mun urang Kafir itu kada mungkin wali Allah Ta'ala ya lah. Nyata bilang urang baiman itu wajib husnuzan. Kaya apa tadi? Iya tadi kalau pina sidin wali. Karena bila sidin wali, kita sarik, tamusuhi wali. Ah, ya Allah Ta'ala, perang lawan aku. Artinya su'ul khatimah. Nah, jadi nang dua ini nang hati-hati nih. Apalagi urang itu masyhur wali. Sidin masyhur wali. Abah Guru misalnya, Datu Kalampayan, Syekh Seman misalnya, masyhur wali. Kita mamusuhi, manyariki. Cuma ada ja urang nang itu nang kada dibari hidayah Allah Ta'ala. Sarik inya lawan wali. Nah, ancamannya perang tu pang. Fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih. Ai fid dunya wal akhirah, yaitu di dunia dan akhirat perangnya nih. Artinya katulahan nih lah. Amun lawan wali tu katulahan jadinya. Amma fid dunya, adapun di dalam dunia, fayajibu ala hukkami syariati idza alimu min syakhsin ta'atar riba, maka wajib atas hakim-hakim nang menjalankan syariat ini di negara nang negaranya hukumnya hukum Islam. Bila mereka tahu ada seseorang nang mahasilakan bausaha dengan cara riba, ay yu'azziruhu bil habsi, agar mereka menahan akan dia dengan cara dikurung, dipenjara. Wa ghairihi, dan nang lainnya, hukuman lainnya, illa ay yatuba, melainkan amun inya bataubat, ampih. Fa in kanat lahu syaukatun, sekalipun inya itu mempunyai kekuasaan, ha. Sekalipun pejabat, wajib dihukum, diproses. Kada boleh dilindung-lindungi. Amun hukumnya malah Rasulullah, ya Allah, ya Rasulullah, ini Islam itu kan tegas. Lau kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Seandainya nih, seandainya, ini daripada ghayah nih. Seandainya anakku nih Fatimah, seandainya nih, maka ada ya. Inya mencuri, seandainya, laqata'tu yadaha, aku tatak tangannya. Itulah Islam nang kaya itu. Jadi karena kita ini hukum Belanda, nah lalu kawa umpat dijulungi angpau, apa ngarannya? Cuan jar urang ini. Ada lapiknya. Nah, ada kapan? Sedang kita melihat aja yang kayak apa di negara kita, hancurnya hukum di negara kita ini. Bila banyak cuannya jar urang ini, bisa lapas. Bila takena nang kada banyak lapiknya, nang dicuntan ayam, ayam wara nang dicuntan, hukumannya berapa sekian tahun, ya lah. Nang maambil triliunan, tatawa aja nya sambil berokok-rokok aja. Nah, itulah sudah rusaknya dunia kita nih. Dimapa aja kaya itu pang sudah. Mudahan kita aja selamat. Ya. Kalau Islam kada pandang pangkat, pandang anak siapa, pokoknya bila melanggar hukum. Walaupun urang nang punya kekuasaan. ولم يقدروا عليه إلا بنصب حرب نصبوا آلة الحرب. Dan amun mereka kada mampu menangkapnya, melawan misalnya urang nang bisi kekuasaan ini, إلا بنصب حرب, kecuali dengan melaksanakan perang, نصبوا آلة الحرب, mereka mengangkat senjata, artinya perangi. Nah, sampai nang kaya itu. الحرب والقتال, alat perang dan bebunuhan. كما قاتل أبو بكر الصديق رضي الله عنه مانعي الزكاة, seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq bahari, jar sidin, memerangi urang nang kada mau bayar zakat. أما في الآخرة فلا يعلم أنواع عذابهم إلا الملك المنتقم. Adapun kena di akhirat, maka kada ada nang tahunya macam-macam siksa urang nang manggawi riba ini, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Muntaqim, nang maha, maha keras. Nah, di dunia diperangi, di akhirat Allah ampun urusannya. Cuma tadi ayatnya itu ngeri, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Nah, ini hadisnya pulang. وأخرج الشيخان عن أبي هريرة قال, mengeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Sayyidina Abi Hurairah, sidin berkata, ujar Sayyidina Abi Hurairah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nabi bersabda, اجتنبوا السبع الموبقات, jauhilah, hindarilah tujuh macam dosa. الموبقات أي المهلكات, dosa-dosa nang mencelakakan ini. قالوا, ujar sahabat batakun, يا رسول الله وما هن, apa nang tujuh nitu? قال, ujar Nabi, الشرك بالله, nang pertama syirik kepada Allah, baik syirik ganal ataupun syirik halus. Syirik ganal ni menyambah selain kepada Allah, atau ria syirik halus, sum'ah, ujub, ya, jada. Nah, itu mencelakakan. والسحر, kedua sihir. Artinya ni, lalu ulama menyebut ini dosa ganal. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Nang ketiga, membunuh jiwa yang Allah haramkan membunuhnya, إلا بالحق, kecuali dengan jalan nang bujur. Kaya apa membunuh jalan nang bujur? Misalnya urang nang jadi petugas di negara Islam, jadi tukang tatak penggulu urang, algojo. Inya membunuh, ya. Kada apa-apa, inya ni kada petugas. Itu inya kada apa-apa. Tiga. Nang keempat, وأكل الربا, makan harta nang diperoleh dari cara riba. Dosa besar jua. وأكل مال اليتيم, dan makan harta anak yatim. Ya kah? Hati-hati jua nih. Ini kada urang aja pang, termasuk jua mamanya. Hati-hati ta. Ada urang sugih meninggal, banyak ninggali anak harta, ya kah? Lalu hartanya itu ngarannya tarikat, warisan, ya kah? Nah, warisan itu amun ada bini, bininya dapat saparapat, amun ada anak saparampat, amun kadada anak. Sisanya itu anak. Amun laki-laki lawan babinian, للذكر مثل حظ الأنثيين bagiannya. Lalu anaknya halus, yatim ngarannya. Kananak nang masih balum balig, nang kamatian abahnya, itu yatim. Lalu umanya ni kan dapat harta warisan dari nang abah. Karena anaknya halus, umanya ini manguluh. Jar kamu tadi, disimpanakannya kada, Disayanginya sorongonan, anak ka dewasa sudah kada dijulungnya. Nah, ini masuk aja nang kaya itu. Aklu malil yatim ini nang kada kerasaan. Sayang pada ampun anak. Nah, ampun anak itu amun sudah inya nang kira-kira sudah pintar aja mengelola, julung ai. Nang kaya abah ikam mah, amun kada bisa membagi, kiauakan penghulu. Amun penghulu bagiakan. Nah, pisahakan ampun anak nang kena julung. Nah, itu hati-hati. Dosanya ganal jua nih. Aklu malil yatim. Nang mau tuh kaya itu. Amun kita makan harta anak yatim, anak urang kan kada, anu, kada jua kira-kira amun anak urang. Wat tawalli yaumaz zahfi. Ampat, lima, enam. Enam, tawalli yaumaz zahfi. Lari pada hari peperangan. Melarikan diri dari perang. Ini dosa ganal jua. Wa qadzful muhsanatil ghafilatil mu'minat, dan menuduh urang Islam bini-bini bebuat zina tanpa ada saksinya. Ini selingkuh aja lawan si anu, saksinya kadada. Itu qadzaf ngarannya, dosa ganalnya. Hati-hati. Wahini banyak sudah nang kaya itu. Nang sin tuduh, sin tuduh, sin tuduh. Walaupun bujur jua terjadi, amun kita kadada mahadirakan saksi ampat ikung, melihat dengan mata kepalanya inya bagawi bazina, kita tuduh, kita padahakan, "Ini bazina, ini baselingkuh, ini anu." Nah, itu masuk hukum qadzaf. Wahini banyak sudah nang katuju bakesah-kesah. Umpat mangesahakan urang nang kena masalah ni nih, qadzaf ni nih, dosa ganal ni nih. Inya mah urang bilanya menuduh itu harus ada ampat saksi nang melihat nyata. Amun jar-jar aja nyo, jar anu, kada main tu. Kada kawa diasi, walaupun bujur jua. Kita kada kawa mahadirkan saksi, kita masuk kena qadzaf. Nah, jadi zaman wayah ini ni apa? Jaka anu banyaki batuli-tuli ja sepalih, sepalih-palih. Jaka banyak banar nang macam-macam itu. Hati-hati. Jangan sampai bilanya menuduh harus ada ampat, bila kadada ampat saksi. Qadzaf. Saganal. Nah, masuk situ tadi riba lah syahidnya. Wa Ahmadu bisanadin sahihin wa Tabrani wa an Abdillah ibn Hanzalata dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu 'indallah min 36 zanyatan. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ahmad radhiyallahu anhu dengan sanadnya nang sahih, dan Imam Tabrani meriwayatkan jua dari Abdullah bin Hanzalah, ujar Nabi, 1 dirham, sarupiah, bahasa kita sarupiah nih, nang dimakan seorang laki-laki dan inya tahu aja itu hasil riba. Ashaddu 'indallah, lebih hebat dosanya di sisi Allah, min 36 zanyatan, daripada Inya bazina lawan babinian sabanyak 36 ikung, atau 36 kali. Sarupiah aja, sadirham aja, sarupiah aja. Makan dari usaha riba itu lebih bangat dosanya daripada bazina lawan babinian 36 kali. Bah, jaman kita sorang baik bazina aja nah. Ini goblok pulang. Artinya jangan digawi riba itu, ganal dosanya, bukan menyuruh bazina. Kada. Artinya ganal banar. Kada enteng-enteng nih, kada kaleng-kaleng nih. Makanya ujar ulama dari dalil ayat dan hadis-hadis ini, dosa besar nang paling ganal imbah syirik itu riba. Sebagian ulama tu nang mengeluarkan pendapat kayak itu karena dalilnya ini. Mun lebih hebat daripada bazina 36 kali ya. وابن أبي الدنيا والبيهقي عن رجل من الصحابة. Mengeluarkan hadis dari Imam Abi Dunya dan Imam Al-Baihaqi dari seorang laki-laki dari sahabat Nabi, kada disebutakan siapa. قال, ia berkata, sahabat ini, خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pernah Rasulullah berpidato di hadapan kami, فذكر أمر الربا. Maka sidin menyebutakan masalah riba. وعظم شأنه, dan sidin sangat membesarkan perkara riba ini, artinya menyuruh bahati-hati banar. وقال, dan sidin bersabda, إن الدرهم يصيبه الرجل من الربا أعظم عند الله في الخطيئة من 36 زنية يزنيها الرجل. Nah, sama tahun tadi jua ada hadisnya. Sesungguhnya satu dirham, ujar Nabi, nang diperoleh seseorang dari hasil riba lebih besar di sisi Allah dosanya daripada bezina lawan 36 ikung bebinian nang dizinainya. Anu ini macam-macam kisah riba ini, coba kita lihat kan lah. والحاكم وقال صحيح. Imam Hakim pulang meriwayatkan, mengeluarkan hadis, dan sidin berkata, Imam Hakim, ini hadisnya sahih على شرط الشيخين. Sahihnya dengan syarat, berdasarkan syarat Bukhari Muslim. والبيهقي, ia jua mengeluarkan hadis ini. الربا 73 بابا أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه. Riba itu pintunya ada 73. Tecabur kita ke situ nih. Nang paling ringan dari 73 itu dosanya seperti dosa urang nang menikahi umanya. Ayo. Paling ringan dosa riba itu, ini paling ringan seperti anak menikahi mamanya. Bolehlah nikah lawan mama? Kada boleh. Nikahi mama kada boleh, sudah bezinanya pulang. Itu paling ringan dosa orang nang menggawi riba. Takutan ini jadi rentenir ya lah. Jadi lebih baik dikit, salah. Lebih baik banyak tapi halal dari sedikit kada halal pulang. Ya lah. Baik banyak tapi halal daripada sedikit kada halal pulang. Ah, ruginya. وقال الطبراني إياكم والذنوب التي لا تغفر. Ujar Nabi, riwayat Imam Tabrani, hindarilah dosa-dosa yang kada diampuni. Dosa itu. Nang pertama الغلول, hianat. فمن غل شيئا أتى به يوم القيامة. Siapa nang berkhianat kan sesuatu, misalnya ampun kawan ada Aturnya bagiannya sama-sama dua, sama-sama tiga. Harau bahianat lawan kawan, disimpan sebuting. Ampun kawan dijulung dua. Atau beujung samaan misalnya, beujung nih, bakongsian bausaha, dapat ujungan misalnya sama-sama, anggap aja ujungannya 5 juta, 2 juta setengah sorang misalnya nih. Harau dikontetnya ampun kawan. Nang dua setengah dikontetnya 500. Malaran ja gasan nukar kuota. Dijulungnya 2 juta aja. Padahal ini kita 2 juta sorong aja ujung. Nah, iya nih. Siapa nang berbuat hianat kaya itu, ata bihi yaumal qiyamah, inya kena membawa lawan nang di anunya itu hari kiamat, lawan nang dihianatinya hari kiamat. Menjulung inya hari padang mahsyar, nang bakas dikentetnya itu. Kemudian apa lagi? Wa aklur riba. Nang kadua, makan riba. Faman akalar riba bu'itsa yaumal qiyamati majnunan yatakhabbatu. Siapa nang makan riba kena dibangkitkan hari kiamat dalam keadaan gegilaan. Ayo, gegilaan bagus lah. Yatakhabbatu, inya kaya urang kerasukan hantu. Ayat tadi. Summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi membaca ayat, "Alladzina ya'kuluna riba," ilal ayat di atas tadi. Wal Asbihani an Abi Sa'id Al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Lamma usriya bi marartu biqaumin butunuhum baina aydihim, kullu rajulin minhum batnuhu mithlul bait ad-dakhmu," apa, mithlul baitid dakhmi, qad malat bihim butunuhum munaddadina ala sabilatin ay tariqi ali Fir'aun, wa alu Fir'aun yu'raduna 'alan nari ghuduwan wa 'ashiyyan. Qala, fayuqbaluna mithlal ibilil manhumah, la yasma'una wa la ya'qiluna, fa idza assa bihim ashabu tilkal butun, qamu fatamilu bihim butunuhum, fala yastati'una an yabrahu hatta yaghshahum alu Fir'aun, fayaruddunahum muqbilina wa mudbirina, fadzalika adzabuhum fil barzakh bainad dunya wal akhirah. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, faqultu, "Man haula'i ya Jibril?" Qala, "Haula'il ladzina ya'kuluna riba." Imam Al-Asbihani mengeluarkan hadis dari Abi Sa'id Al-Khudri, Rasulullah pernah bersabda, ujar Nabi, "Pada waktu aku diisrakan." Nabi diperlihatkan ini. Aku melewati satu kaum, banyak artinya orangnya. Parut mereka, orang banyak nitu, baina aidihim. Ganal. Ada di hadapannya. Nah, beleneng. Kayak apa ganalnya? Setiap laki-laki dari kaum itu tadi, parutnya ganalnya seperti rumah nang ganal banar. Dakhmi itu ganal banar. Kayak rumah parut. Atau kayak dibayangkan kayak rumah di apa? Keganalannya parut itu. Qad malat bihim butunuhum. Parut nang ganal tadi maulah inya jadi, nah, condong ke situ kemari. Munaddadina ala sabilah, mereka tumpang tindih di atas jalan, terabah, kalau lagi bawa parut, lalu rabah tumpang tindih betumpuk di situ. Nang jalan itu, di jalan itu yu'raduna 'alan nari, wa alu Fir'aun yu'raduna 'alan nar. Dilalui oleh keluarga Fir'aun nang cagar masuk neraka. Ghuduwan wa 'ashiyyan, pagi dan petang, lalu bubuhan Fir'aun lawan pengikut-pengikutnya nang cagar dimasukkan ke neraka. Jadi nang parut ganal-ganal ini dijajakinya. Urang banyak tadi. Buhan Fir'aun dijajaki. Cagar dimasukkan ke neraka. Ini nuju ke neraka. Nabi melihat nih, melihat penampakan nih, penglihatan. Lalu ujar Nabi bersabda, lalu mereka dihadapkan seperti onta nang dihardik. Buhan Fir'aun tadi. Disangiti malaikat, dikuciakinya. La yasma'una wa la ya'qilun. Mereka kada mendangar dan kada sadar, kada berpikir, artinya kaya urang gegilaan. Fa idza ahassa bima asabu tilkal butun qamu. Bilanya merasa dijajak-jajak urang nang si parut-parut ganal tadi tu, handak badiri, handak melapasakan nih, fatamilu bihim butunuhum. Dibawa si parut pulang, rabah pulang. Kaganalan parut. Fala yastati'una an yabrahu, maka kada bisa mereka itu untuk baanjak dari tempat itu. Kaganalan parut. Jadi dijajaki urang ya, dijajaki urang. Siksanya dulu nih, balum neraka lagi, balum nih. Ini hanya di alam barzakh. Hatta yaghsyahum alu Fir'aun fayurduna muqbilina mudbirin. Sampai datang dijajaki, diliputi oleh bubuhan kaum Fir'aun tadinya, laluan berataan situ. Kada kawa melepasakan. Fayaruddunahum muqbilina wa mudbirin, maka mereka sibuk handak melepasakan bubuhan Fir'aun tadi. Tahu urusan jajak. Fadzalika adzabun fil barzakh bainad dunya wal akhirah. Maka itulah siksanya urang itu tadi nang bebuhan parut ganal tadi di alam barzakh. Jaka selawasan sampai kiamat nitu. Lalu ujar Nabi, batakun malaikat Jibril nih. Faqultu man haula'i ya Jibril. Eh Jibril, siapa bebuhannya nih? Ini kan Nabi, Rasulullah melihat masih, artinya dalam keadaan bangun, hidup aja. Dan keadaan ini Nabi melihatnya lawas sudah di zaman sidin. Ujar Nabi, siapa bebuhannya ini nih? Ujar Jibril menyauti, haula'il ladzina ya'kulunar riba. Mereka nang disiksa kaya ini nih di alam barzakh, urang nang makan harta riba. Jadi sebelum sampai ke akhirat nih, hanya di alam barzakh. Di alam barzakh itu sudah di antara siksanya, selain api macam-macam itu, dijajakinya oleh bebuhan Fir'aun itu nih. Wa fi riwayatin, dalam satu riwayat, lahu, bagi Asbihani tadi jua, butunuhum kal buyuti. Parut mereka nang makan riba tadi ganalnya kaya rumah. Kaya apa kaya rumah? Membayangkan kita. Fihal hayyatu, di dalamnya banyak ular. Kada seikung aja, banyak ularnya. Tura min khariji butunihim, dilihat orang ular itu mulai luar parutnya kelihatan sudah, model kaya kaca. Kelihatan ular, ada tadung, ada napa-napa ular macam-macam ya, Pak. Baapa ular dalam situ nyata ya dipatuknya. Jaka kada bematian. Jadi macam-macam siksanya orang riba ini. Wa Muslimun an Jabirin. Imam Muslim pulang melakukan dari Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat, Rasulullah melaknat urang nang memakan riba. Amun Rasulullah melaknat ini, Allah melaknat jua. Bila laknat ini datang, rahmat itu bajauh, nang ada siksa aja. Napa gawiannya makan riba? Jadi amunnya urang dilaknat Nabi ini nyata ya kada mau dekat lawan Rasulullah, kada kawa dekat lawan Allah, kada kawa dekat, karena jalan dekat lawan Allah itu lewat Rasulullah. Amun Rasulullahnya aja sudah sarik sidin melaknat, ada harapan sidin mau memaraki. Kaya apa handak selamat? Siapa lagi? Wa muwakkiluhu, orang nang mewakilakannya, atau wa muwakkalahu, orang nang jadi wakilnya. Jadi wakil nang urang Nyawa ambilakan duit nang itu lah, tagihakan. Nah, ya. Wa katibuhu, apa, wa muwakkalahu, wa katibahu, tukang catatnya, iya jua. Wa syahidaihi, dan dua orang saksinya nang umpat jadi saksi transaksi riba itu. Wa qala, dan ujar Nabi, wa hum sawaun, dan mereka itu sama barataan. Jadi nang mana menggawi riba, renten. Kalau yang ada di kampung nang renten-renten nih, ampihan ja gin sudah. Artinya biar tadi banyak, tapi halal. Daripada sedikit, ya lo. Sudah sedikit kada halal pulang. Utang urang sejuta, bayarnya sejuta seperapat, 250 ribu. 250 ribu. Jaka 2 miliar setengah. Dikit kalau dah. Hakon maambil nang sedikit itu. Dosanya am. Wahini ngarannya macam-macam ya urang maulahnya. Ada nang apa ja wahini, arisan apa ngitu ngarannya? Arisan dos ja. Dos kalau latu, mati jadi hantu. Itu. Casingnya aja, isinya sama. Artinya casingnya aja lain, isinya sama. Masa baarisan ada ngaran baarisan ya, bilanya misalnya 5 juta, kulihi 5 juta, itu biasanya lah. Ini kada, bila 5 juta, kulihinya bayarnya lawan si bandar 5 juta 500 misalnya. Nah, sama itu. Amun di dunia lepas, di dunia nih misalnya lepas, jaga dalam kubur tuh. Hangit, hangit. Bahari kisah kawan nih, waktu ulun di Banjar. Ada urang Banjar meninggal, urang Banjar meninggal. Dikubur di Karangan Paci, Karangan Paci, Karangan Paci jua kan di Ulin itu. Nah, ya kan, kubur Karangan Paci rasanya situ ngarannya. Dikubur di situ. Kubur ai. Kada sampat lawas datang pulang urang meninggal jua, handak bakubur di situ. Jar, sekalinya nang pertama nang datang tadi itu tasalah kuburannya, tapatak di kubur nang sudah dipesan urang. Kan situ sistem pesan. Pesan, tabukakan urang. Sekali datang, taanui kubur urang. Taisi kubur urang. Jadi nang anyar datang ini karena kuburnya diisi sudah inya. Kada mau rupanya bakalah. Harus dibungkarnya, bungkarnya. Aku bepesan sudah di sini tempatnya. Kan gitu kalau sistemnya ini pesan. Apa? Pian ngintu ja nang lain di sana aja. Ampun ini jua, ini salah tadi. Kada mau, pokoknya bungkarakan. Nah, dikarasinya, dibungkar. Sekali dibungkar, habis batisnya sebelah sudah. Jadi habuk sebelah aja pang anyar. Anyar biasa 10 menit. Jadi habu sebelah. Ini kejadian nyata. Napa gawiannya? Rentenir. Nah, renten. Hanya dalam kuburnya aja, balum lagi. Itu satu aja, hanya balum lagi nang parutnya ada ular lagi di patung. Dijajaki urang dalam kubur. Barat pokoknya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah subhanahu wa ta'ala maha pemurah lagi maha penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita lahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmat yang luas buat kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, iman sempurna, selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sirrul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.